Mataba talaga kasi. Hindi ito pwedeng kuha, ano yung lalo niya. Saka ano, Paktay, oy. Pagal. Nagkaabot ng motor, atras.